Beklenilen o an geldi. Kırmızı panda tam şu an kendini tiyatroda hissettiği için muhtemelen o İspanya başlarına ve bana alıştığı için böyle serbest, özgür davranmaya başladı. Kırmızı panda yüz ifadesinden belli, yani kırmızı pandanın başına bir şeyler gelmiş. Kırmızı panda biraz temkinli insanlara karşı. Kırmızı panda. Bu her şeyden korktuğuna göre kameradan da korkuyor olabilir. Tavşan gibi ya, baksana. Kırmızı panda ve İspanya başa tatilde. Tatil yaptıkları belli. Bak, yan gelmiş yatıyorlar. Denizi seyrediyorlar, balık tutuyorlar.